Ngakhale bungwe la Malawi Electoral Commission sanabwere ndithu kuzalengeza maka zotsatira za chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025, kulengezatu kosimikiza kuti pa chisankho chimenechi wapambana ndi wakuti. Komano taona ndithu kuti madera ena, maka ndithu chigawo chakumwera uku mu mzinda wa Blantyre, ndikuti matawuni akumenekoko ku Chilomoni, ndikuti ka ku Chirimba, kandi ku Mbayani, ndikuti kupita ku Bangwe uko kumakhetha uko, ndikuti anthu ndithu kusangalala kumeneko kunali kusangalala. Tatiyeni tione ndithu video imene ikuonesa ndithu nzika zikudumpha kusangalala kuyenda mu msewu. Komano funso nkumati, kodi anthu amene akusangalala akudziwa kuti wapambana ndi ndani pa chisankho chimenechi? Funso limeneli tiyankha ndithu tikamaliza kuonera ndithu kanema. Mpakana Ah, cha ESCOM abale. Inu mpakana waganiza bwanji yeyo koma. Aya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 . Chabwino, taona pamenepo mmene anthu akusangalalira kukondwereratu ndithu ngakhale zotsatira za chisankho zimenezi sanabwere a bungwe la Malawi Electoral Commission kuzasimikiza kuti pa chisankho chimenecho anapambana ndi akuti akuti. Komano anthu amene akusangalala maka potsatira ndithu ndi a data imene ili ndi nyumba zoulutsa mawu kumenekotu ndi ku Malawi. Nde tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti kuli achina Zodiak, achina Times ndekuti ndi ma station osiyanasiyana. Achina Luntha amenewa ali ndi data yokhudzana ndi za chisankho zimenezo kuphatikizapo ma electoral stakeholders komanso ma electoral observers ali ndi data imeneyo. Nde potengera data imeneyo zikuonetsa ndithu kuti a chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi a Arthur Peter Mutharika ndekuti ndithu ndi amene akutsogola. Komano potengera kuti bungwe la Malawi Electoral Commission ndi amene azasimikize kuti chisankho chimenecho ndi zoonadi anapambana ndi Arthur Peter Mutharika, koma anthu poona ndithu mmene data ikuyendera ayambiratu kukondwera ndekuti kuotcha kanyenya, kudumpha ma speaker kusangalala ndithu. Nde mwachidule potenga ndi data imene tikukamba kuti a media houses ali nayo ndekuti ikuonetsa zoona kuti a chipani chimene cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika iwo ndithu apeza mavoti okwana 2,936,485. 2,936,485 ndekuti akayipitisa ndithu kuma percentage ikupereka 56.57%, 56.57% ndimene ndithu akupezera ikapita kuma percentage. Pa number 2 ndekuti pakubwera ndithu a chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi a Lazarus Chakwera. Iwo ndithu akupeza mavoti okwana 1,736,435, 1,736,435 imene ndithu ikapitisidwa kuma percentage ikuonetsa zona kuti ndi 33.45%, 33.45% ndimene ndithu akupezera amene a Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Pa number 3 ndikuti pakubwera chipani cha United Transformation Movement motsogozedwa ndi a Dalitso Kabambe, ndikuti amenewa ndithu akupeza mavoti okwana 192,154, 192,154 imene ndithu akayipitisa kuma percentage ikupereka 3.7%, ndekuti ndithu ndi 3.7% ndimene ndithu akupezera amene wa chipani cha United Transformation Movement motsogozedwa ndi a Dalitso Kabambe ndimene ndithu zikuyendera pamenepa. Zimenezi ndi zimene ndithu zikupangisa anthu kumadera amene tikutchulawa kuti ku Chilomoni, ku Ndirande, ku Chirimba, ku Mbayani, Kumakhetha anthu ndithu kuyamba kusangalala kuti a Professor Arthur Peter Mutharika ndi kuti nomwe njira ina iliyonse akubwereranso ndithu ku State House. Mafunso ena ndionena kuti, kodi anthu amenewa akusangalala chifukwa chani? Chimene chikuwapangisa kuti anthu amenewa azikondwa, ngakhale bungwe limene la Malawi Electoral Commission sanabwere ndithu kuzalengeza kuti amene apambana ndi akuti akuti pa chisankho chimenechi? Nkhani itu ndiona kuti anthu ndithu anafika potopa, kutopa ndi usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi a Lazarus Chakwera. Tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti pamene amene ankalowa mboma, chifukwa nthawi imene ndithu chinkalamulira chipani chinali chipani cha Democratic Progressive Party, ndi pamene ndithu iwo ankalowa mboma ankalonjeza ndithu zinthu zambiri. Iwo analonjeza kunena zoona kuti akangolowa mboma, ndi kuti no katangale ndi ziphuphu azakhala zoti athana naye, zomwe ndithu atalowa mboma zinaoneka kuti zinawavuta kukwanitsa ndithu kuti athane ndi vuto la katangale. Kunalitu mavuto a forex, ndikuti kusowa ndithu kwa ndalama yakunja. Komano zimapezeka zoona kuti boma ndithu kuti liyang'anire bwinobwino mavuto amenewa limakhala chete. Malo mwake ndithu kumakhala kumveka nkhani kuti akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party amakhala ndithu akutulutsa ndalama, ndalama zakunja zimezi, zimene ndithu mwina ndi zochepa zimene zinali ku dziko, komano ndikuti amazitulutsa kumazipitisa ndithu ku black market, zomwe zimapangisa zoona kuti ndalama yakunja ndikuti ipitire kuvuta kwambiri. Ndikuti mapeto ake anthu akati apeze ndalama zimene kuti akagule katundu kunja zimakhala zovuta kwambiri. Ndi ngati akagula ndithu kunja katundu pa mtengo odula, forex ayipeza movuta kwambiri, pozabwera ndithu ku Malawi kuzagulitsa katundu amene mtengo wake umakhala wokwera kwambiri. Kuphatikiza pamenepo, ndikuti kugwaigwa kwa ndalama ya Malawi, kugwa mphamvu kumeneko, ndi kumapangisanso zoti mitengo ndithu ya katundu ikwere kwambiri, zomwe zinabweretsa umphawi kwambiri ku nzika za Malawi. Kunalitu ndithu mavuto a njala pamene tikukamba pano, ndikuti njalayo ndithu idakavutabe chifukwa chona kuti sinathe yayi. Mavuto amene ndithu amabwera makaposatira ndithu kuti kumakhala kuli ng'amba. Kuphatikiza pamenepo, ndikuti mavuto ndithu akusowa, akudula maka ndithu kwa fertilizer, potengera ndi malonjezano a chipani chimene cha Malawi Congress Party ankalonjeza ndithu pamene ankalowa mboma kuti azaonesa ndithu kuti fertilizer anthu akugula 4000 nkanthu wa subsidy ameneyo, ndikuti fertilizer wina yense ndikuti azakhala otchipa. Koma malo mwake atalowa mboma zinapeza zoti zinthu zimenezo anakanika ndithu kuti akwanitse. Fertilizer anafika pa mtengo ndithu wa 100 chakuti 1000, zomwe potengera ndi kapezedwe ka ndalama maka kwa nzika ndithu zakumamizi kunali kovuta kwambiri, ngakhale za mtawuni kumene, kuti zikwanise kupeza thumba mwina 170,000 zimakhala ndithu zinthu zovuta kwambiri, zomwe zinapangisa zoona kuti njala ndithu ikule kwambiri, isause nzika za Malawi. Kunali ndithu mavuto ngati akusowa kwa mafuta galimoto, ndikuti no sipamatha ndithu miyezi anthu asanakagone ku filling station. Anthu akati apite ku msewu kuti mwina akaonese mkwiyo, kusakondwa ndi mmene boma likuchitira zinthu zake, kumapezeka zonoti ndithu kumakhala kutumizidwa anyamata azikwanje amene amapita ndithu kukasokoneza anthu, ena kuwavulaza kumene. So zinthu zimene zimakwiyisa kwambiri nzika. Ndi amaonesa ndithu kuti pofuna kuonesa mkwiyo, mkwiyo umene unaonesedwa ndithu pa 16 September pamene ndithu anakaponya voti. Ndi chifukwa chake ndithu nzika zimene zikusangalala, ngakhale kuti zosalira zimene abungwe la Malawi Electoral Commission sanasimikize. Muli ndi ndemanga pa nkhani imene, pamene tikunazoona kuti madera ena ndithu ayamba kusangalala, kusangalala maka posatira ndithu kuti zosalira zachisankho zimene zosasimikizika ndi bungwe la Malawi Electoral Commission zikuonesa ndithu kuti a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party ali ndi kuthekera kobwereranso ku State House, pamene ndithu zotsatira zimenezo zikuonesa zoona kuti iwo ndithu akusogola. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kufotokoza comment section. Koma tikamapereka, tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwalire panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi chonga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti kutipeza kwake kusamavute.